Iyaro manre subue, makkedai Nabitta, maka kan makkedami je, makan sahur. Kayak pasigaru itu, makan manre sahur di waktu sahara. Yasengnge sahara, Bu, sekitar 20 menit atau 15 menit sebelum masuk subuh. Jadi, kira-kira makkeda 10 menit, 15 menit melona tama subuh. Iyatu yaseng wettu sahara. Iyanaro wettu yonri manre. Nah, iyami ko yolona iyaro tania sahara sanna, manre tengnga benni. Ha? Tapahanni to? Makanya makkedai Nabitta, akhirkan. Isemesangngi akhirkan. Cappa'na monroi manre. Nah. Makanya iyatu iya, tapi aja tasalah paham. Iyatu iya, imsak pi nappaka manre subuh. Ya, imsak pi nappaka manre subuh. Tapi makalasi ka. Kiasa makalasi, manre moka jolo, tapi de uniakangi makan sahur. Jam 3 itu biasa saya makan, jam 4 biasa manre ka. Nah, macawe pi matu wettue, makkeda, "Oh, 5 meni menne tanna imsak, malana karoma tellu batu sibawa wae sikaca." Itulah yang saya niatkan sahur. Nappaka mannia manre subuh, iyaro na manre bamma. Paham ya? Nah, itu. Magi ni pakkoro, Pak. Itu mengakali supaya dapat dua pahala. Nomoro siddi, lolongengngi appalanna nasaba kita makan di akhir waktu, itu sunnahnya Nabi. Yang kedua, makanannya juga sesuai yang dimakan Nabi. Yaitu Nabitta manre subuh karoma tellu batu. Kemudian minum air putih. Minum ijo cedde wae, nappa minum manre karoma tellu batu. Kurma itu hendaknya ganjil. Aja tanre genna bali. Maga ko ganjil i, pabbura. Menjadi obat. Itu pabbura ladda tu ko karoma yanre na ganjil. Makanya Nabi sunnahkan supaya ganjil kalau kurma. Ciddi, tellu, lima, pitu, asera, 11, 15, makkoro. Kurma, yopu idi biasa ganrusu bami. Ya ko macenning-cenningi pegai-gaiwi. Ndak, itu sunnahnya dikasih ganjil. Iya tona tu iya, Pak, upake, ko engka tau memang puasa na marejjing na seddi, makkeda wettu aggalungengi, na wettu puasa to, aja mo tarusai puasata, tapi carata manre subuh. Carata manre subuh. Caranya itu sahur, saya dapat pelajaran ini dari ilmu tasawuf. Ini bukan ilmu fikih. Jadi, saya ingin kasih ilmu tasawufnya itu makan sahur. Sebelum manreki, inungi jolo cedde. Bacangi salawa. Puraki minung cedde, ambil garam halus, baru kita makan. Puraki manre paje halusu, talai iyaro nanrewe, tajeppui, tasappai nanre mattekewe talai. Nappa timmau. Kemudian yemme'i baunna, ibaca salawa. Nappa yanre kassara'na. Iyanatu nakkeda panre nyawamu. Supaya de to madodo nyawa ko to mappuasa. Kemudian alasi yang kedua, aja tapasiba pakkanreang. Alasi iyaro nanrewe, kemudian aja timmaui, cukup yanre. Aja na to mannappesa, nappai baca salawa, nappai yemma. Iyanatu nakkeda panre ruhmu. Nappa yalasi, nappa yanre biasa. Akkatellu ro. Nah, to. Jadi pertama, kedua, ketiga. Iyanatu nakkeda panre watakkalemu. Aga gunana, Pak? Namu iyami tu tellue tanre genna toni. Engka tu tau biasa ko mappuasa nasa de toji ya umaliwasa madekka ma. Okki wae na kuncinna mate tu. Engka to tau nasa ya de tosi ya ko pura buka umadodong. De ulle marigagae, berarti nyawana de napanre iya tu. Namo tu sikiri'na engka to, Pak, engka sikiri'na napasa, engka sikiri'na ruwe, engka sikiri'na rahasiae. Sikiri'na rahasia ka sikiri Nur Muhammad, sikiri'na ruwe ka pole ko Puang Allah Ta'ala. Cuma de ubahas iyaro. Peddi uluki matu ko iyaro tagguru, cukup sikir biasa saja. Ko pura na tanre makkoro ketellu, alani pakkanreang. Alani pakkanreang. Napaki manre. Kuncinya, aja tapaggenna bali timputa. Paganjili. Makkeda, "Wah, mawatang itu, Ustaz." Denrulle bilang, ya ko de tulle bilangi, ndak usah dihitung. Takkalengi bawanni. Mepi messo matu, nappaki mala nanre cedde, nappaki minung tabage tellu iyaro. Nah, itu. Jadi cappa'na. Iya. Kemudian terakhir, de'na gaga matu ro, terakhir wae. Alaki wae rinung, terakhir e tinung, waena Al-Kausar. Iyatu wae ko yomangi, mapella, macekke, mapella, macekke. Usahakangi macekke pi temma, mattemma iyatu pada wae esa e lettu ilaleng. Iyako iyatu, Pak, namo duangngesso tae de inung de namarigaga. Iyako iyatu. Wae sijajiangetta senna. Iyako mapellai temmai, nappai tette 10 rakkoni. Okkomi tu monro kuncinna. Maderriki tu makkeda, "Maje sedding maderri ka mappuasa, maderri tu de'pa nappa, de'pa natangesso sedding warakkoang, maderri tu manyameng sedding lettu arewe de warakkoang." Okkomi tu wae deni mini pahangi di. Okko itu paccappurenna yemma. Jadi iyako temmai namapella, taulangi pemeng. Itu kuncinya. Namo maga rajinna, Pak. Namo maddompe te de namarigaga. Namo turu pusa e maga de namarigaga. Tuli manyameng pappeneddingnge, tuli macekke pole laleng. Itu kuncinya saya pelajari ini dalam tasawuf. Di Sengkang itu banyak jamaahku yang pakai, Pak Bu. Sebab biasa kasi Pak Balu e mengaku naseng, "Iya di Pak Ustaz na 10 terakhir, de na to mappuasa ka kumani je." Mage nasaba iyaro sessana, Pak, nasa to mabbalu, sessoki turu pusa e maga rakkongi. Pak, takkappo manengi pangellie. Makkedaka tapakei. Dan luar biasa, Pak Bu. Narasakan betul. Ya ko meki mappuasa, ya muti pake. Ko makkeda meki mappuasa sunnah, namaderri marajing, ya bana tu tapake. Ya ko de na iya tu tapake, tattattuka bani lilata ko kadangata ko asiangengi. Ko motoki wae, de to sempat makan sahur, tattutuka bani lilata ko cappa'na kadangata, tabaca inna a'taina katellu, nappa massalawa cica, nappa yemma. Itu. Itulah dikatakan orang akan di akhir zaman kelak hanya makan dengan zikir, minum dengan zikir. Itu yang diajarkan ulama kita. Jadi, magampang mi iyaro, Pak Bu, iyaro modala. Ya, modala walengngi, mudah-mudahan ini bisa diamalkan.